أسانيد الشوارع وغبار الروث في الطريق يعفى عنه مع تيقن النجاسة بقدر ما يتعذر الاحتراز عنه، فهو الذي لا ينسب المتلطخ به إلى تفريط أو سقطة. Dan bermula yang kedua, najis yang dimaafkan itu tanah pada jalan dan debu dahi, debu tai pada jalan. Dua boh ilée tanah. Tanah ka tayakin meunajih. Karena betul, meunyoe namanya najis harus yakin. Cuma nyoe karena tempat talalu, lalu lalang, taradud, sukar untuk dipelihara. Maaf. Yang kedua, غبار الروث. Ék leumo ka anco, jipeupo lé angén, ka teuka abée. Roh leungkeh tanyoe, keumat bak ôk, keumat bak keupiah. Peumaaf. Tapi, bék ék leumo nyan lam weue, jipupot lé angén. Nyan beda, meunyoe bak jalan, sukar untuk tapelihara, lam weue hana berurusan ngon jalan. Dimaafkan daripadanya tiap-tiap tanoh pada jalan dan debu tai beserta yakin najasah. Keu najih ka pasti, cuma geupeumaáh. Meunyoe yang namanya peumaáh, rukhsah, berubah hukum daripada payah kepada mudah karena uzur. Nah, kaedah jih, الرخصة تقدر بقدرها. Hanjeuet bebas. Yang namanya rukhsah, sesuatu yang ka geupeumudah dalam agama, ada patokan. Nyoe patokan. بقدر ما يتعذر الاحتراز عنه. Dumna geupeumaáh dengan kadar barang yang uzurlah memelihara diri daripadanya barang. Angén teuga that ipupot abée ék leumo. Jalan ka peunoh ék leumo, hana rot tajak lé, nyan jak aju meunan buku. Tapi na keuteuntuan, keuteuntuan droe jih. Nyang peurtama ilée kadar nyang uzur peulihara. Geupeugét lom definisi uzur peulihara dan dianya ma yang uzur peulihara yang tidak dibangsakan seseorang yang berlumur dengannya najis kepada taksir atau meureuh kateuh. Sesuatu ureuëng nyang hana peulihara karisma, geupeubuet laju buet nyang fasek sehingga menggugurkan adalah dan geupeubuet buet nyang menjatuhkan wibawa. Nyang keutiga, barang di ateueh bahagian bawah teurompah. Teurompah nyan itamong mandum. Peue basa roh teurompah nyan? Jawoe. Silop, sipatu, itamong mandum. Meunyoe takheun silop, itamong sipatu. Pane barang daripada najasah. Yang tidak sunyilah jalan daripadanya najasah. Maka dimaafkan daripadanya barang sesudah gosok. Tapi bék that takalon, nyoe takalon han trok até taseumayang, karena seumayang nyoe silop hana su. Langsung jih beutamong silop. Tetapi bak kaset ikheun, meunyoe kaset nyang taculok lam tape. Kaset nyan teumpat sampoe aki. Tagusok nyang tapak silop, tapak sipatu bak kaset nyan. Dalam perjalanan geutanyoe keunan ék bak lakée ék bak jalan. Nyan bék eu lé seumayang laju. Lil hajah. Karena berhajat kepada pakai silop dalam seumayang, meunyoe tayarah, habéh watée dan tamita ié ka mudah that di nanggroe. Adakala bak tanoh, jameun pane kaset teuma. Bak tanoh tapeuleueh tapak silop ilée, nyan seumayang laju. Lil hajah wad darurah. Ha, ka geutamah lom dalam. Ar-rabi' damul baraghis, ma qalla minhu au kasura. Yang keempat, najis yang dimaafkan darah. Gutée asée jameun. Hana makna laén ka geutacok nyan laju. Mulai Bajuri meurumpok geuboh makna gutée asée sampai trok Rufah. Darah gutée asée. Di dalam na geupeugah, tapi geupeugah han phom cit tanyoe. Hadzal hayawan. Nyang keuh peue atra baraghis, baraghis jamak daripada barghus. Peue atra jih nyang keuh binatang nyan. Hadza huwa hadzal hayawan, kan lagée nyan. Nyang keuh binatang barghus. Jamak jih baraghis. At-tahir al-ma'ruf. Jih suci, adak rhot lam gih bajée tamé lam seumayang, jih gohlom maté tapi hana peue-peue. Lagée mi, ha. Cuma masalah jih meunyoe mi na ék bak punggong, na ira. Tarah ék bak punggong mi, jeuet pasoe mi nyang lam gih bajée, hai aneuk-aneuk mi ka lheueh. Meunyoe mai jigroe, tapi bék rurôh bulée nyan nyang jadi masalah. Bulée meunyoe ka rurôh najis, meunyoe mantong lengket bak badan mi hana najis. Binatang suci, nyang kheun bui dan asée, wa ma tawallada. Barang yang sedikit daripadanya barang atau banyak, masalah gutée, gutée roh darah gutée, gutée asée, gutée ureuëng, pijit, nyan, tamong mandum. Niet ngon le saban geupeumeu'ah. Kecuali hana geupeumeu'ah lé apabila melampaui ia akan batas kebiasaan, ka brat that lé. Nyan pih bingong deuh untuk tatentukan dum na le. Di dalam geudabit, yastaksiruhun nadhir, ka geupulang lom keupada ureuëng kalon. Soe-soe nyang kalon ka ikheun le, nyan hana peumeu'ah lé. Payah tasogok ureuëng kalon lé. Tajok péng dak yub bacut. Meuneukheun niet. Bersamaan ada ianya darah pada pakaian kamu atau pakaian lain kamu, falabistah, maka kamu pakai. Boh keunong phon bak langsung bak pakaian tanyoe, adakala pakaian ureuëng laén dudoe tanyoe pakai. Di dalam na ibarat lom keuji, geupeumeu'ah seulama hana keuji. Nyan mandum membingungkan. Ikhtilaf pada mentakdirkan dumna kadar keuji. Abu Hanifah dan Muhammad murid gobnyan, mungkin ashabil wujuh gobnyan, "Idza balagha rubu'as saub," ka trôk seperempat kain, bajée atau ija, ka seperempat keunong darah barghus. Nyan mantong, nyan ka keuji, seperempat ka keuji. Kheun Abu Yusuf, shibrin, fi shibrin, sijengkai. Panjang lebar teumpat nyang keunong nyan, meunyoe trôk sijengkai panjang lebar, ka lheueh. Na lom riwayat sihah, na lom kadar dua tapak gaki. Teuntang seperempat peundapat Abu Hanifah ka karu lom. Kon ban sikrek geupeugah, bajée ka na sapai, teukeudi bak sapai nyan seperempat sapai. Nyan na iku, toh iku bajée. Nyang bak punggong tu nyan, rueng, rueng. Nyan sirubok rueng, kon sirubok mandum. Ka lom. Maksud hana berujung, hana berujung, tetap beda-beda. Nyang keulimong, darah basarat, bisul. Wa ma yanfasilu minha min kaih wa sadid, dan barang yang keluar daripadanya bisul, daripada nanah dan air luka. Nyang sadid lagée leundé, tapi beuning ini. Meunyoe kaih, watée takéh hu laju. Ha, lagée ie idong. Ie idong nyang na meujampu ata cendoi pu, ha. Teumeunan nanoe. Lagée cendoi laju pu idong trép that. Meunyoe sadid beuning ini. Hana warna. Iteubiet daripada luka. Geupeumeu'ah lom. Dan geugosok oleh Ibnu Umar radhiyallahu an akan tumut di ateueh mukanya. Pat tumut nyan? Bak jaroe ka teuté, meunyoe bak punggong kiban geugosok bak muka. Kon, ka meunan. Bak muka timoh. Alah. Tumut bak muka timoh. Tanyoe takheun meunyoe nyang cut-cut, nyang ubit-ubit nyan muon. Nyoe rayeuk mungken geugosok hingga iteubiet darah. Fa kharaja minhad damu, maka keluar daripadanya basarah nyang na bak muka oleh darah. Wa shalla wa lam yaghsil, bersembahyang ia dan tidak membasuh ia. Iteubiet darah, tampôh mantong. Hana geurhah, pertanda dimaafkan. Dan sabit pada makna darah basarat, barang yang terpancar daripada meulabu, meulabu para tumut-tumut. Kiban tabeda deungon bunoe? Rayeuk ngon ubeut. Meunyoe bisul ubeut, ubeut-ubeut lagée na tom neukalon peunyakét cacar, peunyakét ni, nyan basarat. Meunyoe damamil nyan katu nyan, bagian tu ureuëng rayeuk. Tapi muet bak ujong tu muet. Dan sabit pada maknanya darah bisul, barang yang terpancar daripada yang meulabu damamil, allati tadumu ghaliban, yang biasanya kekal pada kebiasaan. Toh na pernah meutumut. Watée beureutoh, trok meupadub uroe iteubiet sabe. Kecuali sanggob tareupah beuteubiet abu paya pasi. Nyan baru aman. Nyan hana jeuet meujép-jép dah. Meujép-jép. Nyan dimaafkan. Bék jeuet keu susah. Ilôn jameun percobaan meunyoe jinoe awak mahasiswa peue ikheun? Keuneuk tamong mahasiswa kana Ospek, ospek. Ospek, prospek cerah. Ospek, ospek lôn watèe tamong keunoe meukura dan meutumut. Brok ileue, watèe nyan gohlom na kolor lagèe jinoe mantong ileue cungut. Dari ileue cungut keunong darah tumut sampai jakrong beusot. Karena geupeugah lé gurèe watèe nyan geupeumeu'ah, hana susah lôn seumayang ju. Tumut-tumut. Dan nyang lucu, habéh-habéh karab seuleusai urusan deungon saboh, timoh nyang laén. "Fa iza faraghta fansab," kan Quran. Selesai dari satu tugas, siap-siap untuk masuk tugas yang lain. Ini ringan laju. Bertahan. Rupanya na ureueng peugah nyan dosa yoh gohlom taabeuet. Iteubiet keunan rot. Ladôm iteubiet rot kudé, rot tumut, macam-macam sakét. Na nyang sakét mata. Sakét mata saboh thon ban saboh dayah keunan. Ipeugah bak ie kulah, ipeukeunan. Ka keuh boh ubat boleh keudroe. Wa kadza atharul fasdi, dan demikian beukasan beutéh. Beutéh nyan icok darah kuto. Oh, lheueh iteubiet darah, geusampoe hana geurah. Nyan jih seumayang laju hana buka. Nyang namanya geupeumeu'ah teutap ata najih kan, nyoe ka tarah bak nyan na najih lom. Adakala ka tarah iteubiet lom. Beu bak darah tasampoe mantong. Jeuet nyan. Illa ma yaqa'u nadiran min kharajin aw ghairihi fa yulhaqu bidamil istihadah. Kecuali barang yang terjadi akan sebagai kejadian yang jarang terjadi. Tapi kan beutéh nyan, wah, ka infeksi, min kharajin, beucok, atau lainnya. Nyoe ka meulawok-lawok makna, meulawok-lawok makna ka lhèe boh kalimat. Basarat dan mamil nyoe ka na lom kharaj. Khurat, ghurab, wazan barih, khurat, ma yakhruju fil jasadi minal basri. Nyoe ka payah tanyong bak kamu, ha, tong li. Lhèe boh kalimat, guys. Damamil, basarat, nyoe basri lom, ya. Minal basri. Khurat, barang yang keluar pada tubuh daripada basri. Kon beuték. Meunyoe beuték ringan, nyoe mungken tumut bunoe geuplah. Nyang ka kira darah istihadah, mungken leubeh lé. Meunyoe darah beuték nan tu'oh lé beuték. Geucok darah kuto bagian ulèe, takue wateuh. Nyan fasdu. Meunyoe geucok darah kuto bak arông, nyan hijam, beukam. Jadi adoe aduen dua aju. Nyan teuh adoe, nyan teuh adoe. Sama tentang geucok darah kuto dengan cara tertentu untuk menyembuhkan sesuatu penyakit. Dan nyang hai tapike, beuték dan beukam hai teubiet darah nyang gét. Lagèe pijét dan lintah hana ipiep darah nyang gét, nyang brok that akai jamok. Nyan jih lheueh jipiep ata tanyoe nyang gét, culok ata jih. Geukheun parasit nyan. Jadi na timbal balek meunyoe jamok. Meunyoe pijét hana, nyang pijét han geubi poh, teumasok nyang hana poh pijét Abu Kuta jamok. Nyang keujeuet malém, saleh lom. Jidon meunyoe peureulèe lagèe nyan, bèk poh-poh pijét. Ka keuh saban mandum. Hana lé lôn lé ipai. Kamus. Bagian ubeut rayeuk cuma. Jenis-jenis bisul, tapi na ubeut rayeuk. Na nyang ka jeuet keu borok lom. Borok nyan teumut ka beureutoh ka teuha lakèe raseuki. Kaya haba bah lagèe gunong Tangkuban Perahu. Nyan meunyoe hinan diteubiet, ata nadir. Ka geusaban huköm deungon darah istihadah, hana peumeu'ah dia. Wala yakunu fi ma'nal basarat, dan tidak ada ianya barang pada makna bisul yang tidak sunyi insan daripadanya, bisul pada segala halnya. Meunyoe tapeuriksa rata-rata ureuëng, isi na 100 tapeuriksa, 50 droe na, ya. Na nyang mun, na nyang tumut, na nyang cacar, na saja timoh bak badan geutanyoe. Nyan kaya apui lom. Nyang kaya apui leubeh rayeuk daripada kaya biasa, daripada bisul. Meuadék abang lah, nenek moyang. Keumun apa bak tuboh geutanyoe. Saboh jeunèh laén nok, jeuet meunan takheun, nyang ka habéh laju. Saboh jeunèh bisul, laén nok, na tumut, na kaya apui bunoe. Na laén-laén dalam. Wa musamahatus syar'u fi hadhihi najasah al-khamsi tu'rifuka anna amra taharah ala tasahul. Dan bermula peumaáh agama tanyoe pada ini najih nyang limong. Limong macam ka hana tathèe, tabileueng pih hana tanyoe, karena hana peureulèe bileueng. Peureulèe baca mantong. Limong boh ka najih-najih nyang geupeumaáh, dipeuteupeue ianya peumaáh akan gata bahwa sungguh urusan taharah di ateueh enteng. Nyan da'bus salaf, kebiasaan para sahabat hana that geusetring, ya, kamoe bahasa. Hana that geusetring bak urusan taharah. Wa mabtudi'a fiha wiswasatun, dan barang yang diada-adakan dudoe pada taharah, nyang dudoe ka pakai kran, bèk pakai ie kulah, bèk calue, ya, calue, penyakit menular, tang-tang yah jih peugah penyakit. Nyang peugah penyakit Allah Taala. Geupeugah lom, ie nyang gèt, ie bekas tueng wudhu, wudhu kheun. Ya, ayah cok trueng mantong udép jak tanyong. Na itom ijép ie aqua inoe. Hana meunan abéh watèe nyan lom. Ie kulah. Bahkan kamoe peureueng nyan-nyan ta-eu, ikuak. Ijak ikuak peureueng, brok ijép. Nyang biasa ngon babah, jareueng ngon pingan. Sigoe-goe na ngon pingan. Rhah pingan ilèe, teuma ie kulah ngon pingan, pingan kuto jép bu. Rhah dua, nyan teuma jép. Nyan ayah teuh, nyan keuh jeuet malém, gitu. Ka jép bak aqua, pane malém. La asla laha, tidak ada keterangan baginya wiswasah. Hanjeuet wéh-wéh katanya bab taharah. Jeuet bacut saho. Tarfus sani fil musalbih. Bahagian yang kedua pada alat yang digunakan untuk menghilangkan najasah dengannya alat. Bunoe likot najih, nyoe alat ngon peugadôh najih. Wa huwa imma jamidun wa imma ma'i'un. Dan dianya musalbih, alat ngon peugadôh najih, adakala padat, adakala cair. Adapun bermula yang padat, maka batée untuk istinja. Dan dianya batée mutahhir, jeuet keu alat untuk bersuci, tapi tathira tajfifin. Takhfif peu tajfif? Akan sebagai peusuci peungeuringan. Meunyoe ie kan dirôn mandum peue-peue nyang na dhôi-dhôi. Meunyoe nyoe ipeutho, bunoe basah. Oh, lheueh tasampoe, ka tho, ka jeuet. Nyang abéh lheueh hana. Bisyarti ayyakuna salaban tahiran munsifan. Dengan syarat bahwa ada jamid, itu keras, suci, munsif, kering. Bék basah. Kreueh, suci, bék basah. Meunyoe mantong basah, hana batée, tapruh ilée. Tapruh, takipasin sampai kering. Ghaira muhtaramin, tidak ditabik-tabikkan. Hormat ini termasuk makanan jin. Ihtiram pada pandangan syarak. Bukan tabeh bendera, tidak dihormati. Nyan berbicara tentang muf'al bih nyang jamed. Adapun bermula ma'i, muf'al bih alat meusuci nyang cair, maka tidak menghilangkan najasah dengan sesuatu daripadanya ma'i'at kecuali air. Atas nama benda cair saboh sagai nyang jeuet keu alat meusuci, yaitu ie. Wala kullama, dan kon ie beurangkateuk mantong, teutapi ie nyang suci, nyang tidak keji peurubahnya dengan secara bercampur barang yang terkaya air daripadanya barang. Ie nyang suci bék beurubah, karena na ie suci tapi ka beurubah. Lagée rhot beulau bacut, tapi gohlom datang nama baru. Rhot ie kupi bacut, tapi gohlom datang nama baru. Nyan geukheun beurubah dengan bercampur sesuatu yang suci dan tidak fahsyu, lam yatafahash. Air suci nyang hana keji beurubah, berarti jeuet beurubah tapi bék keji dengan bercampur barang yang terkaya air daripadanya barang. Kupi kan terkaya air daripadanya barang. Rhot sineuk kupi itam rhot keunan. Ie saboh droe. Ka iteubiet ie lam aneuk kupi, tapi hana sampai ka takheun ie kupi. Dak teukeudi taboh saboh glah keu ureuëng jak u keudè, ilakée ie kupi, tron. Nyan beugét that ingat surah Bajuri dih, meunyoe idéh hana muphom, lam tak Tuhfah hana muphom dih. Karena na kalimat mukhalatah, na kalimat lam yatafahash, na kalimat ma yustaghna an. Teumasok idéh teukeudi ie mawa puntông bée. Itanyoe mawa tabeuh, ie pih tabeuh, minyeuk wangi aju. Ka trép that takeubah sehingga watée tacôm hana lé bée. Tatitép teuk saboh titép lam ie saboh tima, nyan geuteukeudi berwarna yang sederhana, beulau. Saboh tép beulau rhot lam saboh tima ie, ék dipeubeulau ban saboh tima, han, meunyoe meunan minyeuk wangi bunoe nyang rhot keunan pih hana peue-peue, han diubah. Ukoran karena droe jih hana lé bée, keudeh. Meunyoe najih nyan brat. Ie ka puntông bée tijôh dalam saboh tima. Bék lé. Meunyoe hana trok dua kulah, nyan langsong najih. Dua kulah. Ya, hinan ka meulaén. Ingat puntông bée najis tijôh dalam dua kulah ie. Geuteukeudi warna mirah. Meunyoe beulau bunoe warna sederhana. Mukhalifan wastan kheun lam Bajuri. Meunyoe najis, mukhalifan, meunyoe brat peue wastan, kasiran. Mukhalifan kasiran, darah mirah. Dum saboh tép darah rhot keunan lam kulah ie dua kulah, hana beurubah nyan, hana buku, bék jak boh ie kulah, hana buku nyang mita ie. Cuma meunyoe geutanyoe luwat teuh, karena ingat rhot keunan saboh tép luwat. Nyang tajép hana luwat watée geurah. Karena hana ie, na ie kan jép-jép kan. Ipak maté teuh. Dan keluarlah ia daripada taharah, nyang geumaksud hinan ie, tapi hanjeuet lé tapakai untuk meusuci. Bi an yataghayyara, dengan bahwa berubah, dengan peue berubah, bi mulaqatin najasati, dengan jatuh najis. Peue sagat bertemu, bertemu lagée bertemu ureuëng pacaran di belakang layar. Bertemu, na makna jameun nyoe lôn tawar mantong. Jatuh, bertemu untuk berpasang-pasangan. Jatuh najis akan peue berubah rasanya atau warnanya atau baunya. Phon ilée rhot najih. Nyan berubah salah satu nyan karena geuatah ngon wau. Adakala rasa atau warna atau bée. Maka jika tidak berubah, tidak ada ianya air itu hampir daripada 250 min. Mannan, aré aju takheun. Topo aré, ha, hom ni. Alat ngon sukat. Nyan peutata ié le bicara jih kon ié niet. Ka toe daripada 250 mannan. Oh, na lom dianya 250 mannan, 500 rital deungon rital nanggroe Saddam Hussein lam yanjus. Hana najih karena hana berubah. Nya, keuh kon ié niet, ié trok dua kulah. Karena sabdanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza balaghal ma'u qullatain lam yahmil khubsan." Apabila sampai air dua kulah, tidak igulam ia akan najis. Nyan meunyoe tabeuet hadis. Kan ka hék lom. Nyan baru na pertanyaan. Asai ka teuingat teupeugah laju, jeuet keu pedoman keudroe. Na ureuëng mufti dike mulod jeuet péh situ. Hana bak nanggroe tanyoe, nanggroe Pasé, ya? Hana ureuëng Pasé na. Hai ureuëng Geudong. Daerah-daerah nyan na péh situ. Ilôn hana tong lôn kalon lom. Ya, geumumat keupada hadis, "Sallu ala Nabi walau bir riya." Bersalawatlah kepada Nabi walau dengan riya. Nyang kan lam pageue tafsir jih. Geupeuumum laju. Hadis walau bir riya, dum riya ka jeuet, péh itu pulom. Peugah kias aulawi. Lôn peugah lôn péh situ ngon riya laén. Tabayun, tabayun kulli, kon tabayun juz'i. Karena riya kasat ibadat kepada selain Allah. Péh situ meulingiek idanyoe. Meulingiek nyang terjadi takasur nyan, meukalon peugah aju lôn tuoh gohlom Nabi. Sebenarnya harus tatanyong bak ureuëng nyan kiban hakikat péh itu. Baru na hukum. Bak lôn kira-kira sang meulingiek-lingiek nyan. Nyoe ka meulingiek-lingiek brat ka kheun laju, karena nyang geubolehkan dalam agama geutanyoe, watée saat meuzikir teumasuk beusalawat keupada Nabi, meuayôn lagée ayôn bak bayu angén pôt. Bak bayu hana nyang siteungoh bak keudeh patah jih. Karena rayeuk, meunyoe rayeuk adak teuga that angén kan han trok siteungoh bak patah maté. Dinoe lagée nyan. Dinoe. Watée meuratéb meunan, meuseulaweuet meunan jeuet. Bahkan meunyoe sira tadong jeuet jak ukeue dua boh langkah turot. Jadi, 'oh tacok keusimpulan, agama geutanyoe geubolehkan meunari, tetapi ada ketentuannya, nyan beutôi ujong. Hanjeuet vakum that agama, hana kolot agama. Dumpeue jeuet, tapi na batas yang dibolehkan. Nyan keuh. Nyoe hinoe lam yahmil khubsan, nyoe hinan keuneuk peugah. Hana gulam lagi. Hana gulam, harôh sidimé itipak luwa. Itolak, eh? Ditolak cocok, eh? Meunyoe ié ka trok dua kulah, itulak najih. Artinya, han lagée ié nyang hana trok dua kulah, semata-mata rhot langsung na najih. Ha, meuwoe-woe bak surah. Nyang keu hana pakat beuet hadih. Cuma nyoe ka geutuléh. Beutôi tasurah cit, bék sampai ureuëng hana pakat meusurah bék hana jeuet. Makna lam yahmil khubsan ditulak najih. Artinya hana seubut hukum. Najih mantong dalam apa-apa hinan ék cicak rhot lam ié dua kulah. Hana beurubah. Ék cicak mantong pu makna itulak, itulak hukum. Kalau itulak hukum, hukum najasah. Han seubut hukum najih, beda dengan ié nyang hana trok dua kulah. Begitu bertemu pandang dua ié, pandang-pandang najih. Laju najih. Hana tawakuf dan taghayyur. Wa in kana dunah, dan jika ada air itu tidak sampai dua kulah, sara najisan inda Syafi'i radhiyallahu an, jadi najis, jadi ianya air itu najis di sisi Syafi'i radhiyallahu an. Roman panyang that di dalam nyoe, nyoe lom. Nyan bak Imam Syafi'i najis laju, hana kalon beurubah deungon hana beurubah. Hadza fil ma'ir rakid. Ini hukum yang telah dibicarakan, meunyoe dua kulah beubah baru najis, meunyoe hana trok dua kulah rhot najis, hana kalon meuubah deungon hana meuubah, leubeh hukum najis laju. Ie nyang teugeunang, ie teudong. Wa ammal ma'ul jari idza taghayyara bin najasati fal jiryatul mutaghayyiratu najisatun duna ma fauqaha wa ma tahtaha. Dan adapun bermula air yang mengalir. Apabila berubah ianya air dengan najasah, maka bermula gelombang yang berubah itu najis, tidak barang di atasnya dan barang di bawahnya. Nyoe pih hék lom. Meunyoe ie ilée na geulumbang. Geulumbang nyang geupakée bak surah nyoe kon geulumbang riak geulumbang laôt. Kon nyan. Bahkan hana nampak sama sekali geuteukeudi keunah. Ie krueng ilée teunang lagée nyoe kan hana geulumbang. Geuteukeudi. Tatiek boh u, bék boh u soh, boh u maso, u muda tatiek saboh. Étna bergerak. Ie nyan. Étna meuyok, yok ie nyan. Nyan satu geulumbang. Jadi, ie nyang ilée na takdir geulumbang. Teukeudi saboh geulumbang nyan hana trok dua kulah, nyan najih. Keu soe najih? Keu jih mantong geulumbang nyan mantong. U yup hana, u ateueh hana. Teukeudi ie nyan trok dua kulah, nyan hana bicara. Saboh geulumbang trok dua kulah, nyan hana bicara, keucuali taghayur. Oh, watée ka taghayur pih nyang meunajih geulumbang nyan mantong. U likot hana, u keue hana. Nyan huköm ie nyang ilée. Nyang jinoe teujadi masalah lom, ie lam pipa. Nyang keu lôn peugah sabe huköm fikih hana seuleusai, nyoe hana pipa jameun. Lam krueng, lam lueng. Inoe timoh lah ie lam pipa. Na bangke tikoh ideh bak urang pipa. Nyoe ubena ijak ie lam nyan najih mandum, keucuali meutamon bak saboh teumpat nyang trok dua kulah dan hana beurubah. Ka hanjeuet tapiôh ileumèe fikih. Nyoe keuh na lom nyang kon pipa lé pulom hom. Nyang perlu kepada istinbat. Cuma hana takheun droe geutanyoe mujtahid, inan beda ngon gob. Nyoe tetangga asai ka geupike makna. Makna lughat bak hadis geupike ka mujtahid. Li'anna jiryatul ma' mutafasilat. Karena satu gelombang daripada air yang mengalir itu berpisah. Hu berpisah. Bintéh hana ho berpisah. Hukum jih meusambong secara zahir antara gelombang ikeue, gelombang likot, gelombang pih tateukeudi bunoe, nyang taeu hana, tari aju. Secara hissi muttasil, tapi secara hukum munfasil. Wa kadza najasatul jariyah idza jarat bi majral ma. Dan demikian najasah yang bergerak. Bangké bui mé lé ie. Lagée jak ie meunan jak bangké. Nyang pakriban? Idza jarat bi majral ma, apabila bergerak bangkai, najas, najasah pada tempat bergerak air, fan najis mauqi'aha minal ma. Maka bermula yang najis tempat jiduek bangké daripada ie, gelombang jih lom. Gelombang nyan mantong. Teuntée meunyoe trok dua kulah, dua kulah ka beurubah. Meunyoe hana trok dua kulah, hana geukalon beurubah deungon hana beurubah. Hana peungaroh ukeue dan u likot. Wa ma an yaminiha wa shimaliha. Najih lom kiri kanan, kiri kanan, samping kiri, samping kanan. Bèk bak teumpat nyan tok eunteuk, bak teungoh krueng, ijak bangké, kiri kanan hana takalon, kalon cit, makna mauqi' syumul kepada pihak kanan dan pihak kiri. Idza taqasara an qullatain, apabila kurang daripada dua kulah, nyan hana kalon najih, nyan hana najih. Najih ie bak teumpat bangké dan kiri kanan. Wa in kana jaryul ma' nawé aqwa. Hana. Hana wé likot. Nyan beutôi. Hinoe na wa aqwa. Wa in kana jaryul ma' aqwa min jaryin najasah. Walaupun adalah bergerak air lebih kuat daripada bergerak najasah. Najasah lambat, air tajam. Nyan biasa jih trok bak linggong. Nampông linggong, tekongan. Tekongan krueng. Nyan biasa jih nyang u dalam. Nyoe lagèe nyoe tekongan, nyan nyang binéh tekongan keudeh lambat. Binéh nyoe cepat. Ka teudong bangké nan karena gerak jih lambat, hinoe tajam, saban huköm. Fama fauqa najasah tahir, oleh karena teumpat najasah mantong nyang geubri huköm najih, barang di ateueh najasah suci dan barang yang di bawah daripadanya najasah. Fa najisun. Uyueb najih. Pakon nyoe? Ka laén lagoe. Di ateueh suci, barang di bawah daripadanya najih. Wa in taba'ada wa kasura, walaupun jauh. Nyoe bak surah nyoe, ya, surah teuga ija ie, ya. Teuga ija ie, najih lambat, nyan u likot suci, ukeue tapi najih. Walaupun banyak, kecuali, ha, kana surah, idza ijtama'a fi haud qadra qullatain. Kecuali ie najih nyang ka itreun laju-laju uyueb meutamon dalam satu waduk atau kulam kadar dua kulah. Hana beurubah, nyan hana tuléh lé, ya. Hana beurubah. Ka suci. Ilée uyueb lom walau niet, asai ka lheueh suci, meutamon liat, óh ilée uyueb walau niet, suci mantong. Dak tacok inan saboh tima tapuwoe rumoh suci cit. Etek sang-sang lam waduk nyan mantong suci. Tacok laén saboh tima ka najih lom hana lé nyan. Dan apabila berkumpul dua kulah daripada ie najih, makna ie najih, ie keunong najih. Karena nyang ie najih asli hana, ie nyang na suci, wala ya'udu najasah bitafriq, alah kawai surah. Hana kembali bernajis dengan sebab tapisah-pisah lom. Asai ka lheueh meutamon siat ka suci, hana beurubah ka suci, tabagi lom jeuet. Nyang keu surah ie musta'mal, saboh tima sapo, jalan keuluar jih na jeuet tapakée lom, tamon ilée. Hadza huwa mazhab Syafi'i, nyan nyang ka lheueh tabeuet likot mazhab Syafi'i radhiyallahu anhu. Nyoe Imam Ghazali. Imam Ghazali. Bèk kalon ateueh lôn. Mungkin lôn Imam Ghazali. Wa kuntu. Wa kuntu geumarit Imam Ghazali. Awat, awat, awattu peue awutu, nyan teurah bak droen bari. Awattu, lôn cita-cita bahwa adalah mazhabnya Syafi'i sama seperti mazhab Malik radhiyallahu anhu. Na keinginan Imam Ghazali mazhab Syafi'i beulagée mazhab Malik teuntang bèk mandum pih pada basuh air walaupun sedikit tidak bernajis kecuali dengan tagayur. Nyan. Imam Ghazali soe teupeue peue mazhab geuh nyan? Ya, kan kamoe teunam ha. Dak buet ju hana teupeue mazhab Imam Ghazali. Bèk mazhab Ghazaliyah. Gobnyan mazhab Syafi'i. Geupeulajari teuntang mazhab Malik. Beumubah baru najih. Adak dua kulah beumubah, niet pih beumubah. Ingin geu lagée nyan. keinginan, tetapi yang namanya gobnyan sebagai muqallid harus ikut muqallad. Kecuali geuteubiet. Karena na pendapat jiteubiet siat, peugah droe keu aneuk kangguru, lhok-lhok teubiet, ringan. Karena beugöt ingat tentang masalah ikut mazhab laén. Sidroe ureueng nyang ka bermazhab dengan satu mazhab, lhèe boh pendapat. Pendapat yang ekstrem. Di mana kan? Meunyoe ka tabermazhab dengan saboh, hanjeuet teubiet lantak maté. Lam kubu jeuet. Kubu lom hana beramal lé. Nyan ekstrem kan? Hanjeuet timpeng 3 tahun. Yang kedua, jeuet mutlaqan. Jeuet mutlaqan, talfik, hana talfik, jeuet ikut laju. Yang sangat dhaif. Yang kedua, yang netral, jeuet teubiet tapi bèk terjadi talfik. Meuheuet lam até cut gobnyan tapeubrat u dalam laju. Meuheuet lam até cut mazhab Syafi'i beulagèe mazhab Malik tentang ie walau niet hana meunajih kecuali dengan terjadi perubahan. Pakon idzil hajah massah ilaih, karena hajat sangat menyentuh kepadanya air. Geutanyoe cukup brat peureulèe ie, meunyoe tabi huköm semata-mata rhot najih meunajih laju nyan ka brat that. Sedangkan ie sangat perlu beurubah ie niet baru najih, nyan mazhab Malik. Imam Ghazali meuheuet lagèe nyan, tapi hanjeuet, bèk tuwoe nyan hana meutuléh bah. Hanjeuet, karena yang namanya muqallid harus mumat dari lagèe muqallad, kecuali khuruj. Khuruj nyan pih le that syarat bak khuruj nyan. Nyoe kon khuruj jamaah dah boleh apa? Geuteubiet daripada mazhab Syafi'i tentang meunajih ie zat nyoe, tetapi beuna lam iktikad gobnyan arjah Malik bak watèe nyan siat, bak watèe geuteubiet. Nyan brat, nyang keujeuet lagèe contoh ulama-ulama tuha nyan, jak u Makkah han geutem tueng seumayang lagèe mazhab Hanafi, teutap Syafi'i. Keu mudah that bak tateubiet-teubiet. Ha, bak han ék peutimang. Ilôn lôn yue seutôt bak Abi Zahrul ngon Teungku Hilmi watèe nyan tata cara talfik, tata cara teubiet dari mazhab Syafi'i kepada Hanafi, sayang ureueng meuhan. Hai ateueh seumayang, teupeh ureueng agam ngon ureueng inong watèe tawaf, teubiet lé, tateubiet kon lagèe bak kulah geutanyoe toe that. Beureuti teuh. Peue lom ureueng ka lagèe nyoe teuh duek bak saf. Talingkeue, gob trok até lingkeue, geutanyoe han trok. Dan tacukèh-cukèh ureueng, ka ikamat seumayang. Ikarèt baru trok. Peurunoe teuh cara laén. Wa misalul wiswas ishtiratul qullataini. Dan bermula contoh wiswas, eh? Apa? Ara? Allah. Nolam. Dan bermula tempat berbangkit wiswas itu bersyarat dua kulah. Beutôi dua kulah ie baru jeuet tatueng ie seumayang. Dengan tafsir nyang ka lalu, beusyarat dua kulah, meunyoe beurubah baru najasah, meunyoe hana beurubah mantong suci, meunyoe hana trok dua kulah dengan semata-mata bertemu najis, ka najis laju. Wa li ajlihi syaqqa 'alan nas dzalika, dan karena geusyarat taghayur bak dua kulah, sukar ateueh manusia demikian. Wa huwa la amri sababul masyaqqah. Dan dia syarat dua kulah demi Allah itu sebab terjadi kesukaran. Wa ya'rifuhu man yujarribuhu wa yata'ammaluhu. Dan mengenal akan masyaqqah oleh orang yang telah mentes, mengetes akannya, mencoba dan memperhatikan. Dan setengah daripada barang nyang hana ulôn ragu padanya barang, bahwa sungguh demikian dua kulah, jikalau ada ia demikian itu disyaratkan, sungguh adalah yang aula mawadhi, yang aula segala tempat dengan sukar untuk mensuci adalah Makkah dan Madinah, karena niet ie. Asai ie niet rhot najih, ka najih laju. Nyan Cukup meukarat ureuëng di kota Makkah dan Madinah karena ié niet. Artinya jameun, nyoe jinoe ka boh bah. Mana boh bah le that ié. Karena ka dipeutabeuet ié laôt. Dalam perjalanan antara Makkah dan Madinah na pula-pula bak kurma nyan, di peureudée bak kurma nyan na pét. Jadi dari Makkah Madinah na pipa mengalirkan air yang dipeutabeuet di laôt dan mengalirkan ié Zamzam. Ié Zamzam hana ipiléh, hai angkot ngon moto untuk Masjid Nabawi. Meunyoe ié seumeurah, ié untuk keperluan rumah tangga, nyan dari Jeddah ke Makkah, Makkah ke Madinah. Panyang that pipa, na reutôh kilometer. Jadi, bak peureudée kurma nyan, adakala pupui nyang ipula nyan buka kran bacut, tép-tép ié. Jadi hana khueng bak kurma nyan. Nyang keujeuet ka udeb lagée di Arafah, karena bak kayée nyan, nyan na pipa kran bak peureudée. Cuma geupeugah salah satu tanda kiamat nyang ubit termasuk suburnya kayu di Arafah. Seharusnya Arafah harus tandus, bék na bak kayée. Karena bak kayée tanda ka toe kiamat. Maka 40 thon gohlom, toe sabe toe takheun. Nak ya ureuëng ka jih lé. إذ لا يكثر فيهما المياه الجارية, karena tidak banyak di Makkah Madinah air yang mengalir, ولا الراكدة, tergenang yang banyak. Meunyoe nyoe waduk, waduk hana, ié kruh hana. Dan semenjak daripada awal masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hingga akhir masa sahabat tidak dinakalkan akan satu kejadian pada masalah taharah. Hana meuhaloh-haloh jameun. Bacut saho, bék tuwoe ata likot, meuroh ka teuh bacut. Nyang meuhaloh-haloh that inoe. Para sahabat hana meusaboh keujadian ureuëng teumanyong bak Nabi, ureuëng teumanyong bak sahabat tentang masalah meusuci. ولا سؤال, dan tidak ada pertanyaan tentang tata cara memelihara air daripada najasah. Dan adalah bejana-bejana air mereka itu digunakan akannya oleh kanak-kanak. Aneuk miet, ijak kot ék unta keudroe, enteuk. Hana geupeugleh, geuboh ié keunan itu seumayang. والإماء الذي, dan digunakan oleh budak yang tidak memelihara mereka itu daripada najis. Dan sungguh berwudulah Umar radhiyallahu anhu dengan air dalam guci Nasrani kali likot. Dan ini contoh meureuh para sahabat seperti sareh terang-terangan pada sesungguhnya pekerjaan tidak diperdulikan kecuali ateueh hana berubah ié. Asai hana berubah. Nyoe mantong geudukung. Imam Ghazali mantong keudeh Imam Malik. Karena masa sahabat hana that geujaga ié, berarti meunyoe ka berubah baru. Meunyoe hana berubah, unta lam beujana bunoe geuteumé aju ié ateueh seumayang. Hana peduli. وإلا فنجاسة النصرانية وإنائها غالبة نعلم بظن قريب. وإلا meunyoe kon takalon di segi berubah nyang na geupaduli, najih Nasraniyah, beujananya kebiasaan diyakinkan dengan zan yang dekat. Tentang najasah beujana awaknyan kan adak hana trok yakin, zan qarib. Kato yakin. Maka apabila sukar mengurus dengan ini mazhab dan tidak terjadi pertanyaan pada demikian masa, itu dalil yang pertama, dalil kepada mazhab Malik bunoe. Ié niet meunyoe berubah baru najasah, meunyoe hana berubah hana najasah. Dan perbuatan Umar radhiyallahu anhu, dalil yang kedua. Dalil yang pertama, hana terjadi pertanyaan tentang ié najih. Dalil yang kedua, buet Saidina Umar. Dalil yang keulhèe, peue nyan? Isra. geubiarkan lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan beujana bagi kucing. Kucing, ya. Ijép ié lé mie, padahai mie biasa ipajoh tikueh maté. Hana irah, hana isikat igoe. Geubiarkan lé Nabi. Ya, wa adamu taghtiyatil awani minha, dan hana geutôb beujana-beujana daripadanya kucing. Ba'da an yara annaha ta'kulul fa'rah. Sesudah bahwa geulihat lé Nabi bahwa sungguh kucing makan ia akan tikus. Ya. Walam yakun fi biladihim hiyad. Dan tidak ada dalam negeri mereka itu, orang Arab katanya, kulam yang dijilat oleh rimueng-rimueng buluh, oleh kucing-kucing aju. Saban nyan, hirah pih kucing, sananir pih kucing. Keunan sudah teukeudi jak bak ié le jih. Bak ié le meu-ié tan. Bèk le ié tan. Wa kanat la tanzulul abar. Dan na lah mie hana trôi treun lam mon. Enteuk hana ngon ék lé. Di treun maté. Warabi', dalil nyang keupeuet bahwa Syafi'i radhiyallahu an geutuléh seucara gamblang ateueh bahwa sungguh usalah najasah tahiratun. Ié beukas tarah najih kan suci apabila hana beurubah, dan najasah apabila beurubah. Nyan padahai kan bak ié niet. Wa ayyu farqin baina ayyulaqil ma' najasah bil wurud 'alaiha au bi wurudiha 'alaihi. Dan di mana perbedaan antara bahwa bertemulah ié najas dengan sebab wurud najasah di ateuehnya ié, atau wurud dengan wurud ateuehnya najasah, datang air atasnya najasah, ataupun datang najasah di ateuehnya air. Nyan siat nyang timang nyan ilée, ya. Tanyoe lagée droe teuh. Beda warid dengan maurud. Inoe geusamakan menurut Imam Ghazali karena cenderung gobnyan kepada Imam Malik. Boh rhot najih u dalam, boh ié jak ateueh najih, boh ié rhot lam najih, sama. Dan apa makna bagi kheun ureuëng nyang kheun bahwa sungguh kuat wurud menolak ia akan najasah, beserta bahwa sungguh wurud tidak meunegah ia akan bercampur najasah. Ka geupeuwot tanyoe nyan antara warid ngon maurud. Tapi hai tem wot-wot itu nyang karena ka idong surah lagée nyan. Meunyoe ié tamé kuat ditulak najasah. Meunyoe najasah rhot lam ié, hana itulak. Ka mukhalatah, ka gabong, ka iphém laju. Wa in uhila dzalika 'alal hajah, dan jika dipeutigakan demikian masalah di ateueh hajah lagée kheun Imam Ghazali bunoe, massah, fal hajah aidan massah ila hadza, maka keperluan pula menyentuh kepada ini. Hana beda warid dengan maurud. Maka tidak ada perbedaan di antara tapeue ié dalam beujana nyang dalam beujana nyan na ija nyang najis, ataupun tatiek ija nyang najis dalam beujana. Wa fiha ma, dalamnya ada air. Nyang ka balot laju nyan, bahaya nyan. Ureuëng pakai mesin cuci, taboh ié u dalam, tatiek ija meunajih. Dakala tatiek ija, taplé ié. Nyan lam beujana. Meunyoe lam surah Imam Syafi'i kan ka meunan. Tacuco kan? Tamat, ha, taplé ié. Nyoe kan jak teukeudi beujana ka na, taplé ié lé, tatiek ija najih u dalam. Adakala awai ija najih dudoe ié, saban nyan teudong. Ha. Bah-bah geupeugah peue je deh, na geupeugah.